Ο τρεις που είναι λέει Μόιτης Ούρια Μόιτης Aidan keskmiselt heas korras. Tundub, et on olemas robot muruniidu. Aga ma ei näe kahtlusalust liikumas. Näen, et klient on töös. Onu Martin. Madis. Isa ütles, et sul on midagi ühtest vaja teha. Isa ütles, jah. Ja. Ja ma ei olnud midagi, jah. Anti sa rääkida. Jah. Ema ei tea midagi, mis toimub. Ema teeb palju rohkem kui isa. Mõnikord ema võib olla suureks takistuseks. Kui ma olin 7-aastane, siis ta arvas, et minu juurdus, et sulle tänava läksid liiale, et kutsus mind tuppa, kööki. Ta ütles, et Madis, anna oma relvi ameti märk. Ma olin juurduselt kõrvaldatud. Aga mul oli nii palju juurduseid pooleli. Sest seal oli nii palju inimesi, kes ei olnud vanglas. Lõpuks ma sain tagasi oma ameti märgi, mida ma kannan siia mani kaasas. Ja oma püstolit. Aga ta on mu käe jaoks liiga väikseks jäänud. Nii et Martin, ära murets, mul on... Ma jälgisin, et mind ei jälgitatud. Su ema palus... Mul, et ma sind enda aiast eemal hoiaks, aga mul oli tegemist. Kui sa juba siin oled? Oht on mu teine nimi. Okei. Okei, Madis. Vana sa oled? 19. On aeg. Lentud. Nii. See on... Kaeraudne. Jah. Aga kaeraudne. Kasutamisel eriti ootlik. Nagu relvad on üldjuhul. Selle tunnistatakse. Mida üldjuhul relvadega tehaksegi? Jah, see relv on nõrkedele. Sing! Väike läigi puus nuga. Pussitamisel eriti ohtlik. See on üks kontekst, kus ta on tõesti ohtlik. Üli teravaks hoitud. Lõikame nagu nuga läbi. Läbi mingi asja. Läbi palava või. Veel on siia. Minu lemmik. Käsi! Granaat! Üks splint hoiab eemal sind surmast. Jah, kui sa ei viska seda. Ta on nagu retsepti ravid, mis peab olema lähedal. Saad aru, on jah. See jääb segaseks. Siin lahutab surmast. Surm on nagu haigus, mis tikub ligi. Splint on see, mis hoiab siin surmast. Jah, kui sa ei viska seda, jah. Siis kui selle splindi siit niimoodi ära tead. Mingi et viska seda. Moment, kas ta läheb? Hoia, ma toon uuesti. Oli esimene juurdus käes. Splint. Paneme koodi nime Mihkel Splint. Ta oli väga libe sell ja väga väike. Ja oskas väga hästi madala muru sisse peituda. Mu pole sellist vastast parem olnud, kuid asitõendid olid mu nine aes. Mul oli olemas tunnistaja ja ma ise nägin ka seda pealt, nii et mul oli kaks tunnistajat. Kuidas sa ennast üle kuulad? Madis! Päriselt ka uuri, kuidas ennast üle... Madis! Jah. Olu Martinil hakkab näpp ära väsi. Okei. Ootad. Võibolla, tead... Hoia nüüd hästi kinni. Jah.
mine nii kaugele minu majast. Nii et maja enam ei paista. Ja mitte enda maja poole. Ja. Siis viska nagu noor sportlane ja nagu see oleks elu, nagu sinu elu oleks mängus. Ma proovin ette kujutada seda olukorda.